matukũ 30 ma June. Wĩwa ĩtha akaunti ĩsu no dormant, amũkya. Wĩwa ĩtha wĩna vata wa ũtw'ĩka memba wa Universal Traders Sacco, sacco ĩla nene yu twĩ nayo kũũ kwitũ. Kana ve ĩngĩ? Vai ĩngĩ. Wĩwa ĩvindanĩ yĩĩ mpaka matukũ 30 ma June, ĩla wa top up savings syaku, wĩna ĩvuso ya ũsinda mota, laptops, mũtokaa ũya wĩ grand. Wĩwa ĩtha wĩ vaasa ũtũmĩe paybill number. Tũthangũ tu mũneo twĩ na paybill number. Ũkesa ĩthĩa nĩwatũma savings syaku na nĩwakwata. Ala angĩ ndiasya no ti ũneenany'a ũtiendee. Osai namba ya simũ ĩla yĩtawa call center. Call center nĩ vala vekalaa mũndũ throughout. Stupid. Vala vekala matanakwata kathangũ ngũmasomea. Mũkũne simũ mũtũkũlye makũlyo ũvoo wa ĩsindano. Mũtũkũlye ĩkũlyo ũvoo wa sacco yĩendee ata. Namba nĩ 0757 568 479. Nĩngũtũngĩlĩĩla. 07, o walika vau. Asante. Asante sana, director wa UTS, nũndũ wa Ũla akwata namba ĩsu nũ? Hey. Ũla akwata namba ĩsu, ũla amĩkwata, nzome. Ndavya na kyongo. Seven. UTS imaanisha ata? Aiva, ũla wĩsĩ? Yamaanisha ata? Aya, kwata kĩndũ. Thank you so much. Asante. Ai, ai, maniko. Makwatia mĩtũkĩ asu nĩ Nĩ mwĩ ma UTS nda. Na ĩndĩ nakwĩa nesa tĩ na atongoi angĩ vaa ma university wa Lukenya University. Isu nĩ vala wendaa kwongelanga, kũvetanga ũtumanu. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwakwata certificate, kana diploma, kana degree ũtw'ĩke mũtangasi ũtakwa, yes, kama mũjanja. Yes. Kana ũmanye ũvoo wa biashara. Yes. Isu syonthe wĩikwata kwĩsĩla Lukenya University. Ehe. Na twĩna CN Electronics, yes, ala mathooasya mĩio ya air band. Ona iti ũneenaa syo. Na mbaa nĩma ona iti ũneenaa syo. Yes. Kĩla kĩndũ. Nĩ vaya Machakos yĩtawa CN Electronics. Wesa kũmba, wĩtha wĩna mbesa nini na wenda mĩio yĩ quality. Kabisa. Ĩvikye CN Electronics. Lilikana, andũ ma Kĩthimanĩ kwanza nĩ mũĩmaa. Yu CN Electronics, nũkwona mbaa bombo isu ikũnaa kĩw'ũ. Mũtao wa Yata yu. Ĩĩ, ene. Yes, mũtao wa Yata. Yu ena, etha nũkwenda kĩw'ũ kyũke kwaku, yes, na mbesa o isu wĩ nasyo, CNN ndenda ũmanya nĩ siana. Wevikye CN Electronics no yasya, nĩenda bombo wa ũkũna kĩw'ũ. Nĩenda katuma, bombo wa ũkũna kĩw'ũ. Yes. Syĩndũ isu. Asante sana. Asante sana. Atangazi ma Athiani meva, DJ. DJ ĩkĩa wathi ũmwe vau nĩtenda kwona atangazi ma Athiani, ha? Yes, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ta, na tamwĩa nesa kana ũmũnthĩ ũsu tĩna mpaka atongoi ma Semara. Na ati andĩkwe, by the way, mwene kĩsomo nĩwatonyelela. Na nĩkwatia nĩtokwenda ũheta kelĩ katatũ. Aweta kaũndũ. Aweta twĩlĩ, weta degree, na ĩndĩ certificate ila mũndũ ũtonya kwĩkwa nũndũ wa masa. Nũndũ wa masa atisembete, no inengana mũthĩnzĩo. Andũ a Kĩthimanĩ mwĩ aseo, na mũingethie ũu. Nĩmwenda kĩsomo? Nĩmwendete kĩsomo? Tyo mwĩsĩ Ũkamba ĩkwomie? Na kwooma twakwatie kĩsomo peke yake. Ti sawa sawa? Nyie nĩtawa Doctor Paul Mwanye kuma Lukenya University. Nĩmwetee kĩsomo kya university. Ti sawa sawa? Na twĩasya atĩĩ, mwana ona grade ĩla wakwatie ti thĩna. Ti sawa sawa? Grade ĩsu tũkathũkũmaa nayo. Ona etha akwatie ĩla grade mwĩtaa D for dog, ti sawa? Grade ĩsu yavu, mũndũ ũkambĩĩsya certificate, amina certificate. Etha wĩna D plain kana D plus, nũ qualify certificate. Ti sawa sawa? Mũndũ ũla ena C minus kana C plain. Etela we. Etela masomo ĩmwe me maana mũno, ti sawa? Ĩĩ, ekai kwĩw'a ũmwe ũkwĩw'a. Easya mũndũ ũla ena D plain kana D plus nĩ wa certificate. Ti sawa sawa? Mũndũ ũla nake wĩna C minus na kyaũ na C plain nake wa diploma. Ti sawa sawa? Ũla wakwata C plus kwambata nake nĩ wa kyaũ? Nĩ wa degree. Ti sawa sawa? Na twĩasya fees wa Lukenya University nĩ mũnyanyae wa mũsyai kĩla mũsyai. Yes. Mũndũ wĩna 23,700 mwana nĩweka certificate. Wĩna 25,700 mwana weka diploma. Ti sawa sawa? Haya. Wĩna 47,700 mwana weka kyaũ? Weka degree. Na kĩla kĩngĩ twĩasya twĩna online learning. Ũkethĩa wĩsomea o vala ũĩ ndũ. Okay. Ũkethĩa ndũkũka kũya university. No ũsome wĩ ndukanĩ kwaku ũendee na ũthoosya. No ũsome wĩ o nyũmba kwaku kana wĩ ovisinĩ. Na kĩla kĩngĩ twĩasya atĩ, ethĩwa nũenda kwĩyĩandĩkĩthya, ethĩwa nũenda kwĩyĩandĩkĩthya, ve ngalĩ ĩvaya mbee yandĩkĩtwe Lukenya. Ti sawa sawa? Tũkomanĩe vuvu nĩ kana ngũnenge admission o yuyu on the spot, kana ũlike college. Na ethĩwa na mwana waminie form 4 ũtathi vandũ, ũkamwandĩkĩthye vu tũkũmũnenge. Thank you, thank you, thank you. Ngai amwĩke nesa. Aya. Ĩna mĩthĩnzĩo yenyu vaa. Nasya mũndũ ũla ũqualify kwĩka certificate aĩle kwĩthĩa na kyaũ? Nasya kyaũ certificate? Wa bodaboda? Ĩĩ, tũkalatĩte, tũkalatĩte nũndũ wa masaa. Nũkwatie. Yes. Aya. Aya. Sawa. Haya, asante sana. Ũkaimũsomea nthĩnĩ wa Lukenya University. Asante sana. Akai, aini aa onthe ũkwona ĩ, ve vandũ tũkakomana ũnĩ venda vata wa Semara. Kĩndũ kĩima. Ĩ Semara ĩno ĩkũwetwa yĩva? Tũtũtavye o va. Bwana no. Andũ ma Kĩthimanĩ ndiasya mwĩ aseo, tĩikethanie o vaa kĩsevenĩ. Aya, nakwa numĩte hotelinĩ ĩtawa Semara Hotels. Ve mũndũ wĩsĩ Otama Semels vala wĩ, nĩmũnenge mũthĩnzĩo. Aya, nũmbona ũũ, ekaisa kũo yu. Nũũ ũmbone nauma vaa oyu. Ngũsa lelũ wa DC. Ũla wĩsĩ kwa DC nũũ? Wavika kwa DC, on your right, ve kasĩla ka kevu ka Maram. Hoteli witũ wĩ vau. Just like ũsu ũnĩ wĩoo. Aini aa onthe woona vaa, tĩthaa mũvu ũnĩ. Na ĩtĩyũmbanĩtye vyũ ngewa ya lĩu, vandũ va ũkoma, nginya nzovi, syonthe ĩtĩvangĩte. Kwoou nĩtĩmweteele na ndũkakose. Ti sawa? Ĩĩ, kwoou ũmanda mũombone ũndavye ĩ, wĩsĩ Semara ata ĩ, ngũnenge mũthĩnzĩo waku. Ti sawa? Thank you so much. Atangasi ma Athiani moke vaa. Andũ ma Kĩthimanĩ mwĩ aseo. Kwa ngethyei, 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 ngethyei. Nĩenda mũndũ andavye tano. Yĩtawa ĩnũ? Yĩtawa ĩnũ? Ndi ripoti ya Athiani FM kuma Shakahola, kĩlio mbunge kya Magarini, kaunti ya Kilifi, nĩtawa Nick Waita. Yes, thank you so much. Asante Nick Waita. Nĩkwatie pasonge tũkũsonga. Mũyũke meva, ya. Mũtangasi ũngĩ athenge. Nĩtũũkĩla, nĩtũ masaa maendie. Mwenda ata? Mwenda ata? Mwĩ aseo andũ ma Kĩthimanĩ? Mwĩ aseo ĩngĩ? Na mũonza. Mũkũnĩte syĩndũ naĩ mũno inyw'ĩ. Kĩetawe nũũ? Kĩetawe nũũ? Asanti. Nĩtawa Kasilimu, ninyie ngũeteaa kĩlungu kya ĩkinya ya athũkũmi kwambĩĩa saa 4 nginya saa 7. Kĩthimanĩ mwĩ aseo? Mwĩ aseo? Kwa mboni vaa kĩsevenĩ kana mwĩ sawa? Ne saa 12 sya kĩoko nĩsyamina ũtita wa Bonaventure Mutinda. Wende w'o mbĩta Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ sya matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlĩangĩlwe. Asante Kĩthimanĩ. Nake nĩ wa kĩseko kĩsekei mwene official public noise maker, Mũkamba Mũnjanja. All right. Wambeka. Ambayo kwata kĩndũ vu. Asyeta wata. Alikasa syana. Na aya, nĩnekũlya ngũnenge t-shirt. Kabisa. Nye, nĩthambya ata? Mbya au mbya. Nĩ sawa. Haya, nakwa nĩtawa ata nye? Haya, ũsu mwene vyetawa ata? Asi? Asa nũsie wa makwatia. Yes, Kĩthimanĩ mwĩ sawa. Kabisa, ĩnona mwĩ sawa. Mwĩ vata na Athiani. Ngĩripotia itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Kĩthimanĩ, Ũkamba wa Yatta, kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nĩtawa Joseph Mwalũko. Nĩmwona, nĩmwona ndonge. Haya. Ma Kĩthimanĩ mwĩ aseo. Ma Kĩthimanĩ mwĩ aseo, ndio mwĩw'a? Kwambĩka ngũ ĩthano mbene, kwambĩka ngũ, ma Kĩthimanĩ mwĩ aseo. Kĩthimanĩ, eh? Kwĩka, ĩkalya kw'oko, ĩkalya kw'oko, ĩkalya kw'oko. Etha nũtheetie moko ve maũndũ ũendeesye. Ĩkalya moko, ĩkalya moko. Kĩthimanĩ, eh? Kĩthimanĩ, eh? Kĩthimanĩ, eh? Nĩenda mũndũ ũmwe endavye mũsomi ũmwe wa maũvoo Athiani. Etawa ata? Mũsomi ũmwe wa maũvoo wa Athiani. Etawa ata? Kwaweta masyĩtwa monthe mũsomi ndũsomaa ĩsyĩtwa yĩmwe. Jarvis Kĩmũyũ. Asante. Thank you so much. Wewa. Na ĩsyĩtwa yĩu yaku Jarvis yĩ vinya onakwa nayo na yĩi nĩ confuse. Nĩ mwenda ona Kamundi. Kamundi kaĩva. Kamundi nũmaalũka. We no ũka na ũka, Kamundi no ũka. Kamundi nũkũka. Ũka. Eke wathi, Kamundi no ũka naku. Eke wathi. Kamundi no ũka. Eke wathi. Nĩ mwenda ona Kamundi. Nĩ mwenda ũkona. Nĩ mwenda ũkona. Kamundi mwenda. We Kamundi naku no ũka. Kamundi no ũka. Vai tina. DJ. Mũkamba aisye wendo wongelawa muutĩa nĩ kũthengeanĩa. Asyoka asya kw'oko kũna ũta kũyonaw'a ĩsaani. Na tondũ ya metho, na tũitilanga na maũsĩsyo. Yĩĩ, Wakana wa matukũ 8 na Wakatano wa matukũ 9 ma mwei wa 6.